Lḥaǧa tis snat, a gma ɛziz, i yettḥibbi Ṛebbi daɣen deg lɛebd-is, i yettɛawan lɛebd-is ad iddu f ubrid-is, d leḥya deg Ṛebbi subḥanahu. Ilaq ay aytma ad nenneḥcamet deg Ṛebbi. Wallahi ma yella truḥ leḥya-yi ur nettneḥcam ara deg Ṛebbi, ad nxeddem ayen ibɣa, nxeddem ayen nebɣa, ur nettḥezzib ara i Ṛebbi, ur s-nexdim ara leqder, ur s-nexdim ara leqder i lwaṣaya-ines. Lɛebd ittneḥcamen deg Ṛebbi yettusemma iquder-it. U lɛebd ma yettqadar Ṛebbi, ad t-iqader Ṛebbi. Ma tettqadareḍ kan Ṛebbi, ad k-iqader Ṛebbi جل وعلا. من خاف الله في الدنيا آمنه الله من كل خوف. Tayi d lqaɛida. Ma tettaggadeḍ Ṛebbi kan weḥd-s, ma d-iniɣ ttaggadeɣ Ṛebbi, mačči lmeɛna-ines d acu i d lmeɛna-s? Ur xeddmeɣ ara ayen i yi-iḥeṛṛem. Ma yella k-immugeɣ gar-aw d Ṛebbi, ttaggadeɣ Ṛebbi جل وعلا, ur zmireɣ ara ad akreɣ, ur zmireɣ ara ad ɛtadiɣ f lɛebd, ur zmireɣ ara ad hedreɣ f bnadem cceṛ, ur zmireɣ ara ad ssebruɣ argaz lwaḥid d tmeṭṭut-is, ur zmireɣ ara ad ferqeɣ gar uxeddam lwaḥid d umɛellem-is, ur xeddmeɣ ara lexdayem-ayi. Iwacu? Ttaggadeɣ Ṛebbi. Xeddmeɣ deg nniya-w Ṛebbi atan iẓerr-iyi-d, iketteb ayen xeddmeɣ d wayen i s-ssezwareɣ, fa sḥezzbeɣ, qqleɣ-d akka ɣer deffir, nneḥcameɣ zeg-s yerna ugdeɣ-t. Ma yella yiwen ittagad Ṛebbi, ad temɛamaleḍ lwaḥid yiwen على كل شيء قدير. Ma tettaggadeḍ Ṛebbi deg ddunit, iqqar-ak-d ad k-fkeɣ laman deg ddunit d laxert. Ad k-iɛamel Ṛebbi, ad k-yefk laman deg ddunit d laxert. U ma yella tettneḥcameḍ deg Ṛebbi deg ddunit, ad inneḥcam zeg-k deg laxert. سبحان الله. سبحان الله. من استحيا من الله حين معصيته. Kkreɣ ruḥeɣ ad ɛṣuɣ Ṛebbi. Mmektaɣ-d deg teswiɛt-nni Ṛebbi kan nneḥcameɣ. Tɣelb-iyi leḥya. Ḥebseɣ lmeɛṣiya-nni, nniɣ-d: "Astaɣfir Llah ya Ṛebbi. Ṛebbi ɛfu-yi, atan qrib ɣelṭeɣ, lḥemdullah ddekwaleɣ-d." Deg teswiɛt-nni Ṛebbi ad k-tt-immarki. Kečči ad tɛiceḍ wa teshuḍ. Yawm lqiyama gar ifassen-is ad k-d-ismekti f teswiɛt-ayi. Ad k-yini ass leflani txedmeḍ akka, temmektaḍ-iyi-d, tenneḥcameḍ zeg-i. U Ṛebbi جل وعلا inna-d ad inneḥcam zeg-k ass-nni, ad k-iṣṣer, wa k-iɛfu Ṛebbi جل جلاله.